atugasaartoq. Aaqqissuussuuvoq Salomina Tobiassen. Oqaluttuarfimmi akunnerup affaanik sivisussuseqartussami tusarnaassavarput Qeqertarsuarmiu 72-inik ukiulik David Broberg angalatilluni misigisarsimasaminik eqqumiitsunik oqaluasaartoq. David Broberg inuunermi annersaani aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqarnermik ingerlataqarluni Qeqertarsuup eqqaani angalasarsimavoq. Siullermik oqaluttuarissavaa inuusuttuaraatilluni qimussimik angalanermini misigisimasani eqqumiitsoq imalu aallartippoq. Tassa taamanikkut inuusuttuaraallunga aqissersiorlunga avunga uannamut itinnikkut qaarajuttuut pillunga. Ingerlasukassaallunga qimmikassaakka malugilerpakka apummut punaniarsarisut. Tassa pillutik niaqukassaat punagamik apummut unillungalu piusaaraluarlunga. Qassigileriallarakku siunerpianniit tassa apummut qaalluinnarsuunga. Siunerpianniit aqissersuunernikkaanga nuna ajappaartorlugu imaattumik sulussuarmik. Ungasialaarluni. Tassa malugalugulu isumataarpunga naamik aqissiunngitsoruna. Aqissimik anginersuugami. Tassa ornippaanga qimmikassaakka tassa apummut pussimagit. Ninguallallu sanequtsiarlunga pilerpoq saatuinnguannut qamutima siornatungaanut mikkami, unikkami. Qaqeqqaqaartorniarsarigaluarpoq oqaloruusapajuttorsuulluni. Naamik imaaliinnarluni ersinartitut misigisimasinnaagallarlunga ersinnginnama. Saneqqullunga naparissannut mikkami tassa soorlu tiguniaraanga. Uffa aallaasinga timmiarsiut saninni iparatarata tigummillugu. Soorlu ersinassagalerigaluunniit taakkuninnga. Kiisa qattulluinnarpara qimmikassaakka tassa ingerlasinnaanngimmata. Taamaalluni timmeqallaasapajuttorsuulluni saninnguannut mikkami. Saalluni, tunginnut saalluni qaqeqqaqaartoraluarpoq misigisimanarluni oqaluttoq. Kisianni tattoqaqqasorsuugami soorlu oqaasii nuanniillutik. Taava qattutigunaraminga qummut aallarami taannaana qaarajuttup kitaatungorsua manissuajaaginnaalluni tappavunga sivisuaarpilussuarmi tarrikkiartortussaalluni. Aqissiuguni tigissagaluarpoq ilaa, aqissitut allatut tigilluni imaattussagaluarpoq. Kisianni sulussuani ajappaartuusiulluni majuarami tappavunga. Ingerlavoq, ingerlavoq, tamaanga ikerinnarmut unissanasuiniarlugu tassa nipersua, nipersua tappavunga tassa kagimut. Tarrittorlu, tappavunga tarrittoq, qimmikassaakka tassanngaanniit massiutigalutik aallarama tatamittut ersinaq. Tassa nuukarpoq tassa taavunga. Iluavillu paasisaqarnanga. Uteriarama tamanna aqqutit atuarlugit soorunami qineraluarpunga takkuteqqissanasugalugu. Tassa takkuteqqinngilaq. Kisianni tassa malugisakka naapertorlugit isumaqarpunga nuanniitsumik kingunissaqartitsigaluarluni tikikkaanga. Kisianni tassa manna tikillugu malugisaqanngilanga. Taava kingorna Tassa naammattuuisarama kisimiilluinnaraangama kisianni. Angalasaramami aamma ilassarsiornanga. Nuannernerutittarakku pinialukkaangama kisima. Tassani kukkutaarneq kisimi apeqqutaasarami. Taamaallunga, taamaalluta qimussit arlaliulluta pugunga amoortissap tungaanut qaannisaratta. Tappavunga pigaluarlungalu uteriarama siulliullunga uanga. Ippimmut taasarparput sinaava qanittualaarsuugami upernassarluni ikuarniarunnaarluni qattungaruttoq. Takanunga uummukarama. Maqillunga. Qimmikassaakka sikumut aqqarteriarlunga. Sinaat tikikkakku maqangeriarlunga sinaanut pillunga toora kappukkakku, tassa sinaanut peqqinnaarlunga toora kappukkakku aallaasinga piareerlunga uninngalersunga, nikorfallunga uninngalersunga maluginialerpara isikkama nalerpiaatigut siku assanneqartoq. Tasamuuna immatut. Ajornaqaaq, paatsiveerpara tassami aamma taama isumaqanngikkaluarlunga. Taanna ammut isiginiarlunga qissigileriallarakku sinaannguaq tassami qattungaruttorami isikkama siorna tungaaniikkami. Sinaannguani puisersuaq nuilersoq isigalunga. Tassa taanna isiginiarlugu immaqaana allannguallariarama nikorfaninniit malariutigaluni nerfallarluni takanunga ammut aallarami nerfallarluni qiverami. Tassa saarsuaq tamarmi ungerlattugaq. Tassa isumataarpunga pinngortitaq taamaassinnaanngilaq sanaarsuaruna. Asserujoq qiiammertutut illunga soorluli oqarfigineqartunga angerlaannarit. Aallaasikassaaq piareersariarlugu qaangiugassaaq maqqiuteriarlugu pikua qimminut ingerlavugut. Tikikkamaluaasi naamik oqaluasaarnagu naamorluunniit ersinillu malugisaqarnanga. David Broberg angallamminik raajarniummik arfanniartarsimavoq. Taamaallutik tikaagullinniartillutik aamma tupinnartumik naammattuuisimaneqarpoq. Tamaani Imerissuup kitaani tikaagullinniarluta. Tikaagullissuaq asulu kusanarsuoqaluni kapigakku, kapigatsigu. Kapiinnarlugu sanngilluanngilarluunniit allunaasaq immaqa 24 millimeterimik silissutik kittorarami soorlu ujalussiaq. Kittorartorlu taanna imaat qamutilitaq puujaaginnarami soorluli attuumaneqanngitsoq apparsinnaananilu. Pigaluaratsigu, pigaluaratsigu malersukaarlugu taanna allunaasartarsuaq tiguniarlugu. Tigunagulu. Taava ullaajummanuna aallaleratta tuukkarneq marlunnik pigamik nutaaviit. Aappaani immeriarlugu aallaaqqinniarlugu. Taannaqaani. Taannaqaani seqqoraluarlugu. Tassa tikaagullimmut tukkaangami. Tikaagullimmut tukkaangami qummorluinnaq aallartarami ima akitarsui soorlu assatserisarsuit. Tassa qummorlu. Marloriarlugu taamaaligaluariga ernerma Aansip pilerpaanga uanga, uanga aallaalara. Tassa immeriarlugu, piareersariarlugu Aansip. Tassa siuttaq ataanut pisoq. Seqqorpaa. Aasiit taamaalilluni tuffissani, tuffini isumaqarluta tassa toqullugu aallaavaa. Tulliilu qummut aallarpoq tassa tuukkarsuatut tappuapilussuaq nakkaqaaq. Nakkarmat amualerparput, amualerparput pillugu, pillugu tuukkartaa kivikkamikku qulerattalu iluatuamik pillugu nakkarput tuukkarsuaq sequmillutik. Sumillu attuuttaqaraanni. Taamarluinnaq attuussaqannga. Pigaluarparput, pigaluarparput taarsimmat allatut ernerimmat qimapparput tassa pisinnaajunnaaratsigu. Pisassaanngitsorsuaq. Ha? Pisassaanngitsorsuaq. Tassa taamanikkut Martinnguaq Broberg Jaaku Siuariina naamik naalagaalluni Aasianniuannamukarpaluttoq. Oqaluullugu tassami illaatigalugulu oqaluppugu naamik paatsiveqartinnagu sooq taamaalissoq. Taavali aasiit siunnersorpaanga. Tuukkaa noorsua aaqqaternik atititsivigalugu seqqussuaq. Tassa illarpugut naammatsilluta tassa naamik. Sunersorlu paasinaaq. Tassa tammarput taanna tikaagullissuaq taamalu tikaagullikkut sanaqaaq. Taava ukioruna taanna, ukiaq taanna. Assorujuk ajornartorsiutigigatsigit tikaagulliit. Assorujuk suna pilerlugu assorujuk pissarsiaruminaatsillutik. Taava ullut ilaanni imaattoq Tuumarsiili imaattoq kommunimi formandiulluni, borgmesteriulluni. Pilerpaanga ullaakkut Ilulissaliitsiartigut, kommunit Ilulissani saatsiminiarput. Ikkatta usiniuteriarlunga aallaruppagu Ilulissanut. Ilulissanut pigatta aatsaallimi niummata pitunnginnagulluunniit kaajallakkatta kimmut. Uani Qaqqaliaq kitaatungaani aali imaat raajarniartarluta. Raajarniarluta. Kimmut aallaratta oktoberip aallartitsiartut tallimaanni pigunarpoq. 19 qassiussua. 71 immaqa. 72-iunngikkut. Taava pivugut, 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 takanunga kaliffissitsimik pivugut. Qaamanersuaq akisugulluni alianaassavattortoq. Nigitsivugut. Ullaanngoriartornermini assarnimi anorsaalukkiartortoq. Qalugut aserutallassimasut imaattumi. Laatsimi suliarigaat ilama. Aquffimmi imaattorlu. Soorunami aqullunga sagunaveersaarlunga. Unnukkiartulerluni tassami isikka ajunngitsorsuugamik, manna tikillugu ajunngitsorsuugamik isikka. Qissigilerpara taavaana siutsinnut tarrilersoq, qisuminersuaq, Tassa tassunga sammiinnassagutta attussallutigu. Qissiarsuaq. Imaattoq akerorsui sumut tamaanga puttussuullutik. Tassa isiginiarlugu assarnileriartorami qaalaartartalersoq. Taanna qisussuaq isiginiarlugu, isiginiarlugu tassa angallammut attuuttussanngorlunilu uumasutut ililluni qissallariutigaluni imaattumut. Maliarpalummi pulagami. Tassanilu soorlu uumasoq. Anillaallunilu, anillaattorlu periassarakku ima annoraaq kummi. Qisoq taanna imaattoraa. Soorlu annanniarfigigaa. Taava tassa kingoqqiuteqqinnaarluni imaattorami. Anillaakkami nasaasaata katiniaranut allaat tamaasa isigaakka. Tassalu saakkiartorami uannut taanna kummi nasaasaq ilaa. Uannut saakkiartorami. Qivialersorlu qaraalanerup qararamiuk. Tassalu nuaqqanngitsoorluni. Ajornaqimmat tassa ammut nakakattaannaq Laatsimiittut ilakka. Suangallugit pilerpakka annanniartuugunarpoq inuk. Takuara qisuminersuaq annanniarfigiga. Qaqillutik angallat kaavillugu piviusaaraluaratsigu, ujaraluaratsigu, sumillu takkuteqqinnani taanna qisussuaq. Tassa tammarparput. Ujaasigaluarpusi. Tassa ujaraluarparput. Tassami inuummat, inuttut isikkoqarmat. Taava allatut ajornaqaaq tassani kalikkaluaratta ajornaqimmat anorleraluttuinnarmat kalitagut qaqissinnarlugit angerlarpugut, tikippugut. Uanga assorujuk nuanniilliorlunga taamaattumik takulluni imaannaannginnami. Angalasuulluni imarsiortuulluni. Taava ullaakkut qaammalersoq silarsuaq pitsanngorsimariarmat avalappugut. Avalakkatta taanna kaliffissarput tikileraluarlugulu, imarsuaq pitsanngorsimavallaaqimmat takanunga avammut qaangerlugu ingerlatsiarluta siunerugamikku ajornera tikaagulli. Ajorsaatigerujoorlutigit ukiaq taanna. Tikillutigu kaajallanngilagulluunniit ingerlaalaaginnarlutik. Aallaangakku qoorsuusaarami toqoqqinnaarlugu. Tassalu aallartilluta tikaagullinnut. Suna taamannarsuaq ajorsaatigigatsigit kusanaatsumik pitsutilersorluta. Isumaliortartunga. Ilumulli taamaattumik takulluni takunissaq imaattoraanni, ilimagereersimagaanni. Erseqqissumik qanoq paasissarsiorfissaagaluaq. Kisianni ima sukumiitigisumik paasissarsiorfigaluarparput. Angallat qulangersorlugu tamaat kaajallallugu ujaasigaluarpugut sumillu ataatsimilluunniit takkuttoqaat takusaqarata. Ajoraluartumik tassa kusanaatsumik taamannak misigisaqartarpunga. David Broberg angalasarnermini misigisarsimasani taama oqaluttuarai. Aammali illoqarfik qimaamilaarlugu eqqaaveqarfimmi nuanninngitsumik takusaqarsimanerarpoq. Imalu oqaluttuaraa. Tassana isersimasut ilaquttagut meeqqagut isersimasut aallarama biilerlunga. Eqqaavimmi pigaama. Majorallalaariarlunga uteriartulaarsinnarlunga sanguutigalugu avannamut ingerlaniarlunga. Uteriartornera naammatsillugulu soorluli biilip qaani suna manngertoq tuppallattoq. Taamaaleriarmat unikkama. Unillungalu sanimut qiviariallarama taalliallattoq igalaakkut takullugu periallarakku matua talerperleq. Tassa ammariartulersoq. Ammartussaajunnaarlugu ima matusimasoq. Ammarlunilu, ammarlugulu tuinialeriallarami tassami inuttut takorloorsinnaavara. Kisianni soorluuna nuanninngitsoq. Takullugu nuanniittoq. Aamma siummiaqarami soorlu sakkunngisinnaasaminik. Assorujuk qiiammerlunga unikkama, uninngaanneerama nikinnagalu. Killormut saalluni tassalu tarrilersoq. Tarrittorlu oqilisutut illunga soorluli kisimiikkunnaarlunga ilaqalerlungalu. Matu mapperiarlugu saamiatunginniikkami matua uanga. Nunamut aqqarama. Soorlu aamma aqqarnerpunga taamalu takusara taannguma nuanniitsigisorlu. Tassa aqqartungalu oqarpallattumik tusarpunga ersinak. Tassa oqaasii nuanniitsumik misigisanni oqaasersiara. Suminngaanneersorlu paasinagu. Taava ikigama taama oqarfigineqartutut misigisimallunga. Saamiata tungaanut sangoriarlunga aallarpunga. Attugaqarnissara soorlu suna sioranartoq. Tassani talerpiata tungaatigut inuk isileraluarluni anisoq qaneruttormat. Tassalu angerlarlunga. Iserama isersimasunnguatta malugisimagaminnga ajortumik misigisaqarsimasunga. Allatut ajornartumik tassa suleqatinnut allaat tamaasa oqaluttuuppakka. Suna sumi takunnissimanera soorunami oqaatigisinnaanngikkaluarlugu kusanaattorsuarmik pineqarnera imaattorlu oqaluttuaralugu. Taamanikkulli malugisimavara. Taamaattumik misigisaqartartut inuit ernerlutik oqaluttuartarniarlit.